Kakaruga kunu Tooro, kakareetwa abasomesa ababaire basomire Nyakasura. Kacumbagira ncumbagira ningenda, kacumbagira nk'abahuma ba Mwenge. Ezo nizo lines ibiri ezinkwijuka. Ezo nizo line ibiri ezinkwijuka. Abo bakumanya akazina kujwire mwije mukazine tukahandike kurungi. Kacumbagira ncumbagira ningenda, kacumbagira nk'abahuma ba Mwenge. Hariho arikukamanya? Abantu abakuru hariho arikukamanya? Ija okatuzinire. Genda aha muzindaaro hari. Ncumbagira, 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 eh, ncumbagira nk'abahuma ba Mwenge, eh, baine ente, baine ente bagaiga, eh, batunga bamarayo, batunga, eh, abahuma, abahuma bagamba, eh, bazina basemererwa begonza, eh, twine ente, twine ente, twine ente, eh, twine ente abahuma ba Mwenge, oh. Kare ogwo mushaija naija kuhandiika ebigambo byona tubitunge kurungi abaana babizine. Ahabw'okuba gukaba guri omurundi gwange gw'okubanza okuhure Mwenge, Mwenge, Mwenge nk'ekicweka kya Tooro. Nikizooka hakaba ente nyingi ira. Hakaba ente nyingi. Nshemereire kwija hanu na maama n'abebembezi ba movement ba Dr. Baryomunsi, ba Kano Butime n'abandi abu twizire nabo okukinguraho itendekero rino erya eby'emikono. Hati ensonga enkuru ibiri eziri omu itendekero rino, ey'okubanza ni okusomesa abaana okusomesa abaana eby'emikono. Abajungu kwija kuhamba Afrika, okukwata Afrika bakagirema, bakatubonabonesa, bakahuku, bakakubuura ensi. Kakuba tutaragize mugisa gw'okwerwanaho bakagenda bakusoboire kutumaraho. Baitu obuzibu bukaruga ebindi byona tukaba tubine hanu. Tukaba twine abakama bakaba bariho hanu, twine abafumu, abafumu ababaire nibakora eby'obufumu, twine abazini bakaba nibazina bakaba bariho hanu. Baitu ekizibu kikareetwa okutamanya eby'emikono ebirikumara. Technology. Technology and skills. Nukwo abajungu kwija n'embundu n'obuganga bw'embundu ganoda, ebyo nibyo byatureteire okusingurwa. Nahabwekyo ekintu ekiri hanu eky'emikono kintu kikuru muno. Orikugenda mu somero rinu warora entebe, entebe n'ebitanda naki. Ebyo Abanyaganda babe nibabisaka India, kugura entebe from India. Ebitanda nibabigura from Dubai. Ensi y'omusenyi furniture. Ensi y'omusenyi kugura entebe ezikukorwa emiti kandi kunu kunu emiti twine mingi okusinga ahantu hoona. Hati ziriho abaana Korera hanu Mwenge, Mwenge hanu omu kitabo ekirigamu bizibu ebyo byona byomukumanya. So egi n'ensonga emu. So egi n'ensonga emu. Nk'oku babagambiire, nitwija kwongyera enamba y'abaana kwonka nitubanza nitwombeka oburaaro. Twine okwombeka dormitories ahabw'okuba abaana baine kurara hanu. Twija kwombeka twija kwombeka mazire okubaragiira. Bombekye dormitories enamba tuhikye nk'abaana bitaano hakiri bitaano. Omurundi gumu. Omurundi gumu every 6 months. Ahanyuma nitwija kwongera aha courses. Yenze Romis. Portable, kawoomera, musanyusa. The Vibe Master! Muno ku kido! Jaliwa jaliwo era ne jaliwo. Sembera ombongeko. Nkujjuza essanyu n'obuvumu. Loza ku buwoomi obujjuvu okuviira ddala mu bibala ebyaffe ebya wano. Ndi ku mutindo gwa nsi yonna kye kinsukkulumizza ku balala. Ompulidde obuwoomi. Oh yes, Romy's wine osukkulumye. Yeah, we are fresh and clean. Tuli bakozi we born to win. Otwire noyenda kuhangura omudidi gwa sente? Ikiriza tukwanjurire Betpaka omunyamukago waawe. Yega aha mukutu gwa Betpaka otandike kuhangura mpaka mpaka. Aha mizaano yoona yaawe ei okunda nk'emipiira ya Premier League, La Liga, Bundesliga, Virtual Games nka Aviator, Jackpot n'endiijo mingi. Nibakuha na za bonasi n'ebindi by'amaani. Yegaite ahari betpaka.com orikukoresa promo code ya Tayari West otunge bonuses otandikye kuhangura mpaka mpaka! Betpaka nereebererwa ekitongore kya Lotteries and Gaming Regulatory Board of Uganda kandi okubetinga tikurikwikirizibwa abari ahansi y'emyaka 25. Amateeka n'obushonshorekye nibikuratirwa. Bangambire ngu batandikire ensaho ezi bazitandikire ninja kuteekamu sente. Omwana arugire hano arikugonza kwehora taine kugaruka hanu ahabw'okuba hanu niharaho. Esente azisanga aha disiturikiti y'owaabo. Ayahure kandi ayehore aha disiturikiti. So egi ensonga emu. Okumanya ekikuru muno omu bwomeezi bw'abantu eky'okukora. Eky'okubanza kutiina Ruhanga n'omutima gwawe gwona n'okumugonza n'okugonza mugenzi wawe nk'oku oyegonza wenka nk'ebiragiro bya Yesu oku yatuhabwire. Baitu ekindi kubaho nikyo osobora kukora, ekyo osobora kwekorera nk'oku nibaha obwakaiso hanu abaana. Now ekyakabiri, zino hubs nkazitandika abo hakaha zino hubs nkazitandika abo hakaha hariho obutaikirizana. NRM kitebe kirikumanya kirikukora. Ebintu byona bitubaza tuba tubigendereire. 96 omu karuru ka 96 tukaraganisa abaana boona mu primary bagenda kusomera busa. Omwaka ogwagarukireho 97 twatandika twasindika sente mu districts ziriho nzija buri mwaka. Baitu abakuru b'amasomero n'abasomesa abazaire baikara omu bikaro byabo bagamba itwe twateekamu sente bekwasa kino bekwasa kiri tibamburize. Omunyankole bagira ngu niberagiira okweragiira bagamba abasomesa tubakumara itwe twongereho abaitu. Nyo yabatumira abo kimutarankagwize. Abo mutarangambire ngo esente ezitwina tuzikumara abasomesa. Abo bona ba MPs mbarozeraho. Nyikara nabo Kampala. Abo kuba ntumanya obukuru bwa abaana okusoma. Twikarire Kampala tugambe nti emirimu endiijo erindeho. Abanze tusomesa abaana baitu. Bareke okukona. Omwana okakuba atasomere akonere. Twakukikozire ekyo. Baitu bano omu rutooro okweragiira nibakweta ki? Okweragiriza. Hati niberagiriza itwe tutere abasomesa baitu. Bateekaho enkongi omuhanda gw'abaana obwana mwabuhurira obwa obwana mubuhurire hano boona abaana mu masomero. Tihariho kindi tikugamba ngu tibakugonza kusoma ninga ki, nibagonza beitu tibakusobora. Hati mugambire ngu hariho kaawa. Kaawa ari nkaha? Ija murore nanyowe nkatunga omugisa. Eh, kaawa omusaija anyesire. In, in Kyenjojo district, completion rate at, at P, P, P7 level. Thank you, Your Excellency. The completion rate is 63%. Abarikuheza Yes, sir. Abarikuremwa ni 37%. Aha. Ogwo agambire ngu hanu omu Kyenjojo abaana 100 ku bakutandika P1 ogenda kuhika mu Kyamusanju nibo abasigaire 63 bonka. 37 nibo baremerwe. The figure is correct. Yes, Your Excellency. Okay. Kyenjojo hakiri hakiri. Thank you, Your Excellency. Thank you, Your Excellency. Kare kawe kawe irokositami. Thank you, Your Excellency. Hati tubeire Ntoroko batugambira ngu abaana abarikumara P7 ni 32 ahari buri 100 kutandika P1. 68 boona esente nizibateekeraho orwigi. Nahabwekyo neno technical education enyuma okwo tukaba nitugamba technical, what do you call them, the vocational school, tukaba nitugamba pa sub county, konka twasanga kiri kikooto. Nitusobora kugamba nti pa constituency or something like that. Technical schools ziriyo, beitu nitugonza twikirizane enamba ya technical schools ziri ezo mu byanga. We shall agree on the number so that kuriya hansi abaana basomere busa mu UPE, basomere busa mu USE, kirizana ngu hariho ebintu ebi twine kukora hati n'eby'okukora nyenkya. Ekizibu ekiriho buri kintu kyona abantu nibagonza kukikora eri izooba. Hati ndigire Fort Portal, Fort Portal hati ni city, ekafuuka city. Fort Portal, na Mbarara ni city, city zeyongeire. City, city ekitiinisa ky'ekibuga. Kugifuura city, esente z'okuteekamu niziba nyingi. Kwonka omu city omu harimu obwana buno obutasomire buno bwijwiremu. Nga abaana babaire hanu, abaana abanaku bwijwiremu. So hati nyowe itwe twikara nitubakaguza tubanze ki okwongera security egyo twine kugikoraho, twine kyakukora. Enguudo twine kwikoraho, enkooto n'entoito. Baitu kutukuhika aha kigambo kya administration, we, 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 we agree on what is primary and what is secondary, then we shall be able to move. Nahabwekyo kakuba kuri UPE na USE na vocational training tubitekamu amaani. It would be cheaper even now. I think in the new curriculum, the primary schools and secondary schools have got a component of hands-on, of skills. Hata omu curriculum syllabus ensya ey'amashomero nibaija kuguma nibata ebya theoretical but also ebya practical hamwe. So if we provide education omusomero kandi atarugire mu isomero yagumamu yasoma byombi eby'omutwe hamwe n'eby'emikono, noija kusanga ekizibu ekitwine hanu kitariho bana abaana. So egyo niyo nsonga ya kabiri nkuru aha isomero rino. Abantu ba Tooro nibatuntuzibwa oruguudo runo orukuruga Kampala. Orwo oruguudo nkarwana narwo naruteera korasi tutaine sente okuruga Mityana okuhika Mbere nkakozesa soya bean empocha naziha aba Yugoslavia tukora oruguudo. Hanyuma twarukora rwahika Kabarole, rwahika Bundibugyo. Baitu omu ministry harimu obunafu, tibarikumanya kurorera enguudo omu kasumi akahikire. Nibareka oruguuto rusiisikara reero baija kutandika busya. So egyo niyo nsobi ebaireho. Nibaija kurukora tubaheereze sente, nibaija kurukora kandi tibakuija kugarukamu ensobi ezo ezokureka ekintu ekihweire kandi okusiisikara kandi bakatandika buhyaka. We are going to sort this one out. Hati bari abaana nibangaha? How many? 5. Abaana 5 abaheerwa bwaiso hanu buri omwe ninja kumuha miliyoni 10 10. Mwije hano bwana, mwije hano. Ate ori omwana undi nibeja kumuta mu kakiiko k'oruganda. Mba akantu kaabo abaana abo. Ebyamaju mubireke. Imwe muri baserikare ba NRM. Hanyuma aro LC1 wa kuteza ekisani mulindaho. Aro LC1 w'ekicweka kinu. Tindikugonza ndetere ekisiraani, nyija kumugurira pikipiki ya 6 million. Kandi ntakagenzire ningonza kurora omukazi wa Basiita, omukyala wa Reverend Baguma, ningonza kurora munyanya nyowe, munyanya Abori Maribo kwarabara hano, ningonza kurora Rafael Bitamazire, kale abamwenge abakenjojo mbashimire, Ruhanga abarinde.